To, kardom, nelitum 26 nong Duarbagori APHLC a-team pen pini ladak do-an a-Karbi aphan nelitum isi kachiningri kangtung ke lalo. Nelitum aphrangsi khei, longri, lapen ke dhorom, lapen ke hemprek akardom do-an ilitum tribal a-Karbi pen danglok do-an ilitum East West Dima Hasao along kedo a-tribal atum aphan neli kardom pilo. Lasi pini nelitum ladak media along kopi pusi kevang nangkok ma pulote, penap ke ilitum vote kejokji arni lo. Ladak ilitum suluk sudak pen vote jok nangne, chechok chetheng pen ilitum vote jok nangne. Athema ilitum lahai jongsi klemrong pute, kevangjilang an election sitame ilitum mesen me-et pen vote kejok longji aphan ilitum avarsai aveji. Belek belek a-party aphan ta kachiningri ke lalo. Nanglitum a-party do-an sitame peacefully pen penap laso vote kejok longji aphansi nanglitum aphan chiningrilo. Athema kachibong kachingchek dokok pute vote kejokdun kevang armu an atum sitame alangtum aning kesiksak dokokji, lapen alangtum sitame kaphere kathirik dokokji. Laso apotsi penap vote kejokji aphan abangphutin a-party sitame kachether kachehap, laso abang ilitum bipo nangne, rat atum aning kehang ateng pen alanglitum bangphu bangvai dong pame nangji. Ilitum tangka pipe ba ason ason facility amen pen ilitum kether kehap dam, laso abang ke chelangno dak. Laso apotsi abangphutin vote kejokji sarpi sarpo, ingjir marli atum anta, korte ingjir atum an sitame neli kachiningri ke lalo. Nanglitum tangka pen ajoine, hor-ok pen ajoine abang ke khei longri chepangbori, dhorom chepangbori, lapen ilitum kemang ahemprek sitame kepalonglokji aphansi non iphong ke rat thurpak kasitong apotsi laso kengkam along ke abangphutin longri kachinghon, khei kachinghon, dhorom kachinghon lapen hemprek kar-i atum an ke kengkam nangchiordun pen nangji apotsi nelitum chiningrilo. Lasi non neli penang an rat chari asong along kedodun atum aphan kematha parsik dam nangji, kachechok kachetheng pen le ilitum vote kejok nangji kali. Lasi non het jong sitame nelitum APHLC aphan abang ke office nangkepri ta dolo, Phuloni along, lapen ke hala Central Committee atum aphan meeting nangkedun atum aphan sitame lason kechok ketheng ta dolo. Sitame nelitum APHLC pen sitame isi alam nangpachini ke lalo. Pini belek belek asong along kedo atum arat chari asong sitame nelitum jakong kave kali, kethekthe kali, nangkesong haihe kali, nangsong hai jakong ta do. Sitame nelitum asar nangkethan chechok nangne, chetheng nangne, Karbi an i-ok ivi isivet, ikhei isivet, laso apotsi ilam iki isivet, ipindeng isivet, laso apotsi nelitum abang ke an arni pen sitame kechechok kechetheng abang ke nelitum asar nangbadha thik pusi nelitum jakong ithu thechot. Lasi nanglitum a-vote ipakvet pen sitame nanglitum ke kepanahok kedetji aphansi do-an solangdo Karbi East West Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan an sitame nangchiningrilo. Nanglitum non ghonta 20 inta avelo, ghonta 12 amuyan si dolo itum vote kejokji aphan. Lasi nanglitum matha parsik pame pen itum Karbi Anglong along phurkimo kebiji aphan itum chesik sedang nang. Arni ke-ik le pamanji, arni kethe le pamanji, arni keme le pamanji sitame nanglitum aripak athak si dolo, nanglitum a-vote along si jakong dolo. Nanglitum jongsi nangchetongdunpet pulote, non aduk ke ilitum hemprek kelongledetji sita kalilo. Hemprek ta longpo, lapen ilitum kemang a-Sixth Schedule sitame itum longpo. Laso apotsi nanglitum do-an Karbi sitame nanglitum arvi nangnelo, ar-e lang nangnelo, nanglitum kengdet langsi, nanglitum kisi arjan along vote kejokpetji aphansi nanglitum aphan chiningrilo. Laso apotsi ilitum non abang ke Karbi Anglong arat atum kechini nangji abang ke, komatsi ahokpet khei songjapo ma, komatsi ahokpet hemprek aphan kachesong ma, komatsi khei kachinghon ma, komatsi longri chinghon ma, la abang nanglitum kemunthidun parsik non. Lapen nanglitum aphan chinilo. Non abang ke nangtum rong rup atok ano kedo arat atum an sitame nanglitum Hemprek kehang lapen khei longri kachinghon asongja aphan nanglitum ning aklong pen nanglitum pangthek-etlo pusi neli nanglitum aphan chinilo. Lapen nanglitum pini tarik 26 ke nanglitum ning kehang ateng pen nanglitum mesen asongja ingvaiponpo pusi do-an Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao along kedo a-Karbi mate tribal atum aphan anta nanglitum aphan choningrilo, nanglitum kemang ateng pen kepachunji aphan nanglitum sitame laso ateng pensi vote jokpo pusi nanglitum aphan choningrilo. Lapen ke nanglitum laso vote kejok pen, nanglitum vote ipakvet pensi ilitum alongri paklarji tame paklar unpo, ma ilitum alongri pavirji tame pavirdet unpo. Laso apotsi kedamtang an sitame ilitum aphan aphong aphong election apor lote la songjapo atum, songjapi atum tangka maha hor ok pen nangpalar ajoinesi ilitum aphan nangpalubom. Sitame non aphong abang ke neli kethekdamlong abang ke lalo, je political a-leader atum, rat chari asongjapo songjapi atum le non aphong ke rat chari asong kepathu kali. Non aphong abang ke nanglitum matha nangji, belek belek asongja atum sitame non aphong abang ke pinak a-vote kejokji abang ke, amutpi abang ke rong aso atumsi politics kepathu, nanglitum chinitha. La non Diphu kedochong, council along kedochong atum, arleng kethe chikrong atum, a-CEM, EM, lapen ke MLA atum, nanglitum chemathatha. Rong aso non lulelo, laso apotsi non atip election abang ke rong aso atumsi nanglitum aphan politics kopi ahormu ma lapen rat chari along kosonsi kedo nangji ma ke nanglitum ko-an one ningkan 73 nanglitum rong aso atum aphan chongthuilo. Non adu abang ke rong aso atumsi nanglitum rat song, rat chari asongjapo songjapi atum aphan ke rong aso atumsi nanglitum aphan nangthanpo. Kosonsi rat chari asong, asongjapi asongjapo keman nangji ma, pen koson atumsi rat atum aphan kepangri thek ma, kepangdon thek ma, pen longri longpat cherai thek ma, lapen ahokpet komatsi Hemprek aphan kechesong ma pu abang ke rong aso atok ano kedo a-Karbi lapen a-tribal atum do-ansi nanglitum aphan non tu ke nangpaklang.